Durga Prasanna Debo majra gwnang khoroksa borokno romkha Airport thanani police. Romjaknaini mung Pradyut Dhor Chowdhury. Airport thanani police rok kok swngna bagwi bono twlang thangjakha Poschim Agartala thanao. Kwrak salo Salbagano guli kogwi bwtharjakmani Durga Prasanna Debno. Usha Bazar Bharat Ratna Songkho Club ni secretary wngma yaguli simino kesi kereng wngwi tongmani. Durga Prasanna Debni mungwi bo borok khogwi twlangmani patimungrokno twi teibo kwbangma samung sitra bai kubuljak samungni bagwi kok kasajak tongmani. Phiyaba silai guli borok khokmani murder amorok Usha Bazaro amtwirok normal se tabuk. Sal kolok romwino kaisa onuman khlaijak tongmani amtwi hai kaisa kotor patimung patiwi mano hinwi. Paithago amtwino wngkha. Durga Prasanna Debno nokni rihini twlangwi Salbagano guli kogwi bwtharjakha hinwi kok kasakha. O patimungni uklogo mung gwnang mafia rokni yak tongo. Dadak sidak yasi suri kok silsakha Durga Prasannani hik. Aboni yagulono Pradyut Dhor Chowdhuryno romkha Airport thanani police. Uansugwi tongo teibo kwbangma mafia rokno bosoyo tisai manano police hinwi.